Iya. Gua malah hidup begini-gini aja ada di sini. Kagak ada apa-apanya. Ya. Kita biarin dah. Mau lu juga yang penting halal. Waduh. Parah. Ah, parah. Udah lah. Udah lumayan banyak nih. Baik dulu lah. Tuh lu liat Kem, perahu gua, iya. Satu, no di belakang satu. Mana perahu lu? Eh, bra, lu sembarangan punya gua. No, liat no perahu gua 3 biji. 4 malah di bawah no gua sewain sama gua. Yaudah, ntar gua beli lagi dah. Emang lu nggak ke laut, Kem? Gua mau ke laut. Air pasang. Takut perahu gua kebalik doang ini. Gimana ya? Emang sekarang air lagi pasang? Pasang, gua. Ya, mah gua juga kalau air pasang mah ngeri ke laut. No, lu lihat no si Jago, kejanjian begini doang, bawa karung. Iya, udah. Gua tegang gua ngeliatnya dia bawa karung. Bang, biar gua hidup gua mulung, susah, langsak. Yang penting gua nggak minta makan sama lu. Yang penting kerjaan gua halal buat anak bini gua. Banyak-banyak bersyukur, Bang. No, orang susah dibilanginnya belagu. Emang iya, susah. Jangan sombong, Bang. Jadi orang mah mentang-mentang jadi orang kaya, saya orang susah. Walaupun begini juga yang penting halal. Walaupun dikit, nggak apa-apa. Udah, gua pamit dulu, Bang ya. Assalamualaikum. Kita keluar, Bang, kok nggak ada duitnya. Ayo, ayo. Alhamdulillah, mulung hari ini, mentang-mentang orang kaya, ngomong sembarangan, cuma halal. Ih. Si abang gua udah banyak nih. Ntar ah, siang-siangan, gua timbang di tengkulak. Jago, kerja begini, ini ikut gua. Iya, kerja. Ye, Bang. Dia begini-gini juga halal ini. Tuh lihat tuh. Ji, lumayan kan ini kalau dijual. Daripada abang orang kaya sombong. Ih, gua mah kalau ngikutin begitu, alergi gua mah. Ih, gua mah nggak ada keturunan, orang susah. Ayo lah. Ayo. Lama-lama kongko orang susah ntar jadi susah lagi kita. Jadi tengkulak rongsokan, nggak ada yang nimbang sama sekali nih. Pegel gua nungguin. Rebahan dulu lah. Lubangin pinggang. Assalamualaikum. Eh, lu jago, ada apa? Ini Bang, mau jual nih. Jual. Timbang, ya. Besok. Ini di mana nih? Ini Bang, campur-campur Bang. Campur. Pasti ya. Paling senang gitu ini mah. Ya biarin lah. Buat buat kopi. Ya. Kasih Bang. Ya. Aduh, si Bravo bener-bener rajin. Cuma dia doang sih yang rajin mah. Semoga aja sukses kayak gua. Ya, taruh dulu dah. Lah, lebaran lagi lah. Belum ntar pala. Nungguin yang ngejual. Semoga ntar ada lagi lah. Alhamdulillah ini mah berkat rongsok. Nggak rongsok. Alhamdulillah rezeki berubah. Bisa punya kendaraan. Ah. Jago kemarin penampilannya kayak gini, kok sekarang berubah jadi begini ya? Iya ya. Coba kita tanya. Ayo dah, yuk. Lu jago, ngobrol di lap-lap, lecet lu. Ya nih, sama saya. Kelihatan gaya lu. Ih. Apa lu kata? Iya. Mobil gua ini mah. Dulu bukan ngikutin aku, ah. Kenapa sekarang jadi sukses ya? Iya ya. Sama kumpul saudara aja yuk. Jago, jago. Oh, sehat, Bang Jago. Dipanggil nggak nyaut. Ih, lu siapa? Manggil-manggil gua ya. Masa lu nggak kenal sama gua? Lu bokem. Saudara lu. Ya emang nggak kenal. Nama gua Kobra, saudara lu juga. Iya. Ih, perasaan gua nggak pernah punya saudara kayak lu dah. Sih. Deh, wakil, hitam, kumel, jelek. Lu mah parah. Gua nggak kenal sama saudara. Kan dulu kan kita main bareng, main rumahan, berak bareng. Tai gua ini pegang-pegang sama lu. Ya lu mah jago parah, sama saudara aja lupa. Iya. Kalau mah kayak gua nih biasa aja. Oh, lu jago, mentang-mentang lu sukses, punya mobil, punya motor, lupa sama temen. Dulu ayah, waktu gua susah mulu, lu ngata-ngatain gua, lu menghina gua. Sekarang ayah, gua udah punya mobil, punya motor, punya rumah, lu ngaku saudara. Wah, dah, sono. Makanya, teman-teman, roda mah berputar, kadang di atas, kadang di bawah. Makanya kita jangan pernah sombong. Yaudah, gua minta maaf. Takutnya selama ini gua punya salah sama lu, pengen lu. Iya, gua minta maaf. Ini gua punya salah sama lu. Ya, Ya udah, makanya jadi orang mah jangan sombong. Udah gua maafin. ya. Dah, sekarang lu balik. Nih gua ongkosin. Dah. Nih, goceng-goceng. Ya. Dah.